Awali dari peristiwa banjir di sejumlah wilayah di Jakarta. Sejumlah pengendara sepeda motor mengalami mati mesin setelah nekat menerobos banjir di Jalan Panjang Kedoya Kebonjeruk, Jakarta Barat pada Minggu siang. Satu persatu, motor yang nekat menerobos banjir di Jalan Panjang Kebonjeruk, Jakarta Barat mengalami mati mesin. Mereka harus mendorong kendaraan mereka di tengah banjir, saudara. Sejumlah petugas PPSU yang berada di lokasi pun ikut membantu mendorong kendaraan yang mogok. Akibat banjir ini, arus lalu lintas mengalami kesemrawutan, baik dari arah Kedoya maupun arah Cengkareng, Jakarta Barat.